Kembali lagi ke channel kita Pejuang Jajan. Mari kita makan. Hari ini kita akan makan bakso tusuk goreng dicampur saus pedas yang pastinya pedas. Jangan lupa buat kalian yang belum like, comment, and subscribe video kita, langsung saja like, comment, subscribe video kita dan komen yang membantu kita untuk berkembang ke depannya. Langsung saja kita santap guys. Ini bakso goreng. Sebelum kita makan, kita doa dulu. Bismillah. Amin. Langsung langsung saja kita makan. Oke guys. Ini bakso goreng. Cek. Yes. Sudah kan? Makan. Bismillah. Enak banget. Satu. Kita makan bakso goreng porsi banyak, porsi besar. 2,000 years later. Mana? Mantap. Mantap guys, bakso goreng. Tamnya pedas. Paling mantap. Ini kira-kira ada berapa tusuk ya? Ntar kita hitung tusuk. Seret. Gimana?
mantap. Hmm, hmm, Mulutnya mantap, nyena. Hmm, hmm. Oke guys, selesai. Kita tinggal 2 tusuk karena nggak kuat lagi guys. 30 tusuk guys. Demikian video dari gua. Jangan lupa like, subscribe, and comment video kita, dan dukung video kita agar tetap berkembang. See you next video and bye.